Võluvas Sirje Kadalippu kujundatud korteris vanas juugendmajas kohtuvad uus ja vanad teineteist toetaval moel. Millised tänapäevased materjalid ja sisustuse valis sisekujundaja, et säiluks väärikas ja luksuslik hõng? See kodu on umbes 150 ruutmeetrine korter Helsingis ajaloolises juugendmajas, muinsuskaitsel ja on ehitatud eelmise sajandi algusel. Nii et väga väärikas keskkond ja oma kindla hõnguga. Sellel ajal iseloomulikud on kõrged laed, paksud seinad, läbikäidavad ruumid, kahepoolsed uksed ja see kõik on selline nõudlik keskkond. Minult oodatigi selle korteri puhul lahendust sellisele esinduskorterile. Ja suur otsus, mis oli enne mind tehtud, aga mis mul õnnestus ümber pöörata, oli põrand. Sest esialgu oli plaanitud siia tuua tavaline laudparkett, mis mulle tundus täiesti kohatu. Ja ma arvangi, et ongi kohatu, aga põhjus oli siis see, et olemasolevad lihtsad laudpõrandad olid kõverad ja arvati, et teist varianti pole selle põranda sirgeks ajamiseks. Kui minna mugavat teed, siis kindlasti, aga sellise interjööri puhul ei tohiks ennast nii laisaks lasta minna. Et väga lihtne oli teha otsus, et võtame siis ära need kõverad laudpõrandad ja selle ajastu korterisse sobib minu meelest ikkagi täispuitpõrand ainsana. Ja minu ettepanek oli, et siin võiks olla kalasaba parkett ja pererahval oli tegelikult nõukogude ajast trauma, ehk siis nendele tavaline kalasaba kuidagi ei sobinud ja see tavaline tammekollane toon. Ja ma lepitasin neid siis sellega, et ma pakkusin välja vaalasaba parketi, mis on nimetus väga suure lipiga kalasaba parketi kohta. Ja tooni mõttes seda nuputamist ja kangutamist oli päris palju ja lõpuks jäi sõelale siis toon, mis tamme puhul tekib aegade jooksul. Ehk siis eestiaegsed tammepõrandad näevad umbes sellised välja nagu see tammepõrand praegu uuena. Et tal on selline õrn tumedusaste ja praegu tundub, et teistsugust põrandat siit ette kujutagi. Aga pererahval oli hirm, et see korter on pime, ta on ikkagi teiste majade vahel, need ruumid on suured ja see aknapind ei ole liiga suur, aknapused on sügavad ja nad kogu aeg kartsid, et äkki see jääb kõik liiga pime. Ja sellepärast oli neil väga raske seda otsust alguses vastu võtta, nad kartsid, et see on liiga tume. Siia majja sisenedes on juba esimene elamustreppikoda, mis on tõesti väga stiilne, väga erilise käsipuuga ja šablooniga värvitud ornamendiga seinal. Ja see kõik juba loob selle ajastudruu meeleolu. Nii et esimene mõte oligi, et see sissepääsu uks peab olema ka midagi erilist. Ja trepikoja poolt me midagi muuta ei tohtinud, aga siin on topeltuksed ja siin on väga tore maja algusest saadik pärit postiluuk ja see reklaam või post või kiri kukub siis kahe ukse vahele. Aga topeltuste sisemise ukse pool on samamoodi klaas. Ja selle me tahtsime siis lahendada vitraažiga. Me tõime sinna valguse vahepeale ja selle vitraaži me tellisime Valev Seina käest, kellega ma olen ennegi väga head koostööd teinud. Ja minu idee oli siis see, et me võtaks kujundusimpulsi, võtaks sealt trepikojast, et see on nagu vaheetapp trepikojast tuppa jõudmisel. Ja Valev leidis väga huvitava idee, ta kasutas seda trepi käsipuu ornamenti sellise reljeefse vormina ja sulatas klaasitüki sisse selle ruumilise vormi ja samas see üldmulje vitraažist on ülimalt monokroomne ja lihtne, mida me tahtsimegi saada. Nii et me oleme selle tulemuse üle väga õnnelikud. See on tõeline esikurosin. Ruumiprogramm on siin ajastule iseloomulik voolav ja see tähendab, et tegelikult see ei sobi suurele perele. Et enamus ruume on siin läbikäidavad kahe uksega ja nii mõneski avas me jätsime uksed ära, nad oleksid jäänud lihtsalt ette. Ja mõnes ruumis me jätsime alles, näiteks magamistoast loomulikult. Esikust pääseb kohe kööki, köögist sujuvalt elutuppa,
siis tuleb söögituba, mis on avatud ka esikusse, nii et külalised võivad tulla otse söögituppa. Ja siis natukene intiimsemasse tsooni jäävad magamistuba, garderoob, külalistuba ja vannituba. Ja ruumiprogramm ei võimaldanud siin korralikku koduhoidu, nii et siin me suutsime ühte kappi nišši ära paigutada nii pesumasina kui kuivatusmasina ja koristusvahendid. Nii et see on üsna märkamatu, aga vähemalt ei ole siis selles ilusas luksuslikus vannitoas sellist igapäevast tehnikat. Korteris olid olemas juba vanad uksed ja need on siin säilitatud, need on restaureeritud ja kõik uksed ja liistud tegime valged. Et see oli nüüd läbiv joon. Teine suur otsus, mis kohe alguses tuli teha, et sisse ehitatud mööblit oli siin päris palju plaanitud, et see on võimalikult selline lähedane sellele maja ajaloolisele olemusele ja oli ka hirm, et asjad ei mahu ära, et kui pere tuleb majast korterisse elama, siis oli ette näha, et on vaja palju kappe ehitada ja nišid ära kasutada. Need siseuksed on suhteliselt lihtsa raamiga ja ma oleksin ise võib-olla tahtnud jätkata sama lihtsalt, aga pererahval oli natukene pidulikum soov. Nii et sellele raamuksele lisasime freesitud liistu, mis teeb ta natuke selliseks klassikalisemaks, aga nendele sobis see lahendus paremini. Ja see on kõik tehtud ühe fassongiga läbivalt läbi kogu korteri. Ja samas ka köögimööbel on tehtud täpselt sama uksega nagu ülejäänud sisse ehitatud mööbel. Samuti jalanõudekapp ja elektrikilpi varjav õhukekapp esikus. Vanadel radiaatori ette oleme teinud radiaatori katted. Need ei ole nüüd mingid väga ajastud ruud, aga nad on lihtsalt stiliseeritud võred, et anda veidi soliidsemat pilti, sest need olemasolevad radiaatorid ei olnud väga kaunid. Ajalooliste interjööride puhul ongi kaks suurt valikut, kas minna kindlalt seda ajastu teed või minna puhtalt kontrastiprintsiibil ja mina valisin selle kontrastiprintsiibi. Ja valgustitega saab samamoodi minna siis selle ajastuga kaasa või mitte. Meie läksime meelega väga moodsat teed ja üheks nüansiks on siin korteris siis vask, aga seda pole ka mitte liiga palju, sest vask on väga pretensioonikas materjal. Päris keeruline on leida lühtrilist valgustit, mis ei oleks klassikaline. Et sellega ma nägin tükk aega vaeva, et leida sobiv valgusti elutuppa ja söögituppa. Minu kindel soov oli, et see peab olema lühtriline, aga kaasaegne. Köögimööbli puhul pidasin mina väga oluliseks, et tehnika oleks integreeritud. Raske moment oli veinikülmiku puhul, sest seda väga ei pakuta integreerituna. Ja samuti oli päris pikk vaidlemine pererahvaga suure külmiku osas, sest et need suuri ja korralikke külmikuid integreerituna ei pakuta. Aga ma ikkagi jonnisin nii kaua, kuni ma selle sain, sest mulle tundus, et selles interjööris oleks parem, kui see kõik oleks hästi märkamatu, see tehniline pool. Ja nähtav tehnika on valitud siis valge, mis sulab sellesse uste pinda hästi märkamatult. Ja mis teeb soliidseks, on loomulikult see tööpinna valik, see on tehiskivi, mis tänasel päeval juba imiteerib väga peenelt naturaalset kivi ja see kivi haakub siis kenasti selle esiku soliidse läikega õrna halli looduskivi imitatsiooni keraamilise plaadiga. Köögis on ka söögilaud, sest et igapäevaselt süüakse köögis. Selleks on arhitektuurselt väga kaunis väljaulatuv kaarega nišš, mis on kui loodud selle söögilaua jaoks, koha jaoks, nii et ümmargune laud sobis sinna ainsa variandina. Vana maja puhul mängivad kindlasti kõige rohkem detailid, nii et näiteks siin me oleme mitmed peeglid lasknud faasida, see annab kohe sellist väärikust. No puhvetkapp on ka sellise vanema soliidsema lahenduse kindel osa. Ja lisaks ma olen siin ise projekteerinud ja mööblimehed on siis teinud konsoollaudu, mis annab toreda võimaluse paigutada kauneid esemeid ja anda seda kasutuspinda juurde.
et konsoollaud on sellele ajastule kindlasti iseloomulik, aga meil on need täiesti moodsas võtmes. Sellises ajaloolises hoones on tihti keeruline neid tänapäeva tehnilisi lahendusi läbi viia, kuna muinsuskaitsenõuded on siin risti-rästi ees. Ja näiteks oligi köögis saare puhul me ei saanud kuidagi moodi laest seda õhupuhastit viia. Ja see on lahendatud siis tööpinna sees oleva sööfiltriga õhupuhastiga. Mu enda jaoks oli õnnelik leid see Kardina kangas elutoas ja söögitoas, mis on täpselt sama. Need on omavahel seotud ruumid visuaalselt ka. Kui sul on juba seinavärv olema, siis selle järgi kangast leida on keerulisem kui vastupidi. Lihtsam on valida kangas ja hakata siis seinatooni valima. Nii et meil õnnestus leida Kardina kangas, mis tõesti on nii täpselt sama tooni ja selle sees toimub selline hästi õrn klassikaline mäng. Kuna seda heledust ikkagi oli kogu aeg vaja, siis valisime ka mööbli sellise valdavalt valge ja see oli võimalik, kuna siin ei ela lastega pere, vaid täiskasvanud inimesed, kes võivad endale lubada valgeid sohvasid, valgeid vaipu ja see kõik töötab selle kasuks, et see ruum ei tundu pime. Koostöö Valev seinaga vitraaži juures viis meid selleni, et siin kodus on lausa 3 Valevi maali, sest minu kliendid armusid ära tema maalidesse, mina olen juba ammu armunud nendesse maalidesse. Valev on üks tõeline lemmikkunstnik. Ja need maalid sobivad siia nagu eriti hästi. Kööki telliti spetsiaalselt, et perenaisel oli soov, et köögis võiks olla natuke lillakates toonides maal. Aga elutoamaalid on tõesti valitud nende maalide seast, mis hetkel valida oli ja need sobivad siia ideaalselt. Mul on hea meel selle kaminahju üle, et esialgu valisime küll valmis variante, aga need ükski ei tundunud piisavalt õige olevat selles korteris ja Savitoni ehtsast savipotist kaminahi on see õige asi selles interiooris. Et seal sai ise valida neid lõpetusliiste ja karniise ja siin oli väike nišisoov ja see kõik sobib siia kuidagi loomulikul moel. Söögitupa on siin väga kesksel kohal, esikust avaneb ta kohe. Ja väga tähtsal kohal oli ka see moment, et laud pidi olema pikendatav, sest siin on olukordi, kus on ka suurem seltskond koos, nii et me leidsime Galligaarise laua, mis avaneb ülielegantsel moel ja see valge klaas ja valged toolid haakuvad selle valguse sooviga. Et selles ruumis on minu lemmikuks kindlasti see valgusti, mis ei olegi nii lihtsalt valitav. See valgusti tuleb ise komplekteerida. Esikus on ka seesama valgusti ühes kindlas suuruses. Teda toodetakse 4 erinevas suuruses ja kui ma ei eksi, siis 6 erineva materjaliga. Ja tundus väga põnev just tekitada kombinatsioon erinevatest materjalidest. Ja siin on võimalus komplekteerida teda nii 3 kaupa, kui 5 kaupa, kui 7, kui isegi suurema koparana. Ja paras pähkel oli muidugi nuputada nende suuruste, materjalide ja omavaheliste kõrguste kombinatsioon, et nad üksteise külge viltu rippuma ei jääks. Ja nii söögitoas kui elutoas on vasest kerged diivanilauad ja siin tekkis materjali probleem. See vask on väga vahva, aga ta oli hästi õrna pinnaga, mis jätab näha nii näpujäljed kui ka muud kriimud. Et siis selle me kohe algselt kaitsesime pronks ja klaasiga. Ning siis tuli sujuvalt sama idee, jätkus ka siis teiste mööblesemetega, näiteks magamistoas, kus on nahast konsoollaud. Nahk ei ole ka väga vastupidav materjal, selle katsime samasuguse pronks ja klaasiga
ning samuti ka spooniga öökapid, sest kui inimesel on ikkagi veeklaas kõrval, siis spooni puhul võib väga lihtsasti see moment tekkida, et see vesi ikkagi läheb sinna spooni peale. Nii et üks vajadus tegelikult tekitas meil sellise toreda läbiva joone, aga lisaks ka sellise hea kogemuse, et on üks lihtne võte, kuidas õrna materjali saab mööbli peal kaitsta ja välimuse mõttest annab pigem juurde. Siin kodus on päris palju vaipu ja osad neist on moodsamas võtmes ja osad neist on klassikalised. Aga ilma vaipadeta sellist kodu ette ei kujuta, eriti näiteks söögituba. Ilma vaibata tunduks ta täiesti poolik. Ja elutuba, söögituba on lahendatud selliste üsna rahulike heledate vaipadega ja praktilisem pool on esik, kus siis on meelega kirjumad vaibad ja magamistoas siis lausa tumedad klassikalise mustriga vaibad. Et vaip on suur pind, ta kallutab seda stiili natuke kas siia või tänna poole, aga ilma vaibata jääks see kuidagi lõpetamata. Vaipade puhul on ka funktsionaalsus oluline ja näiteks köögis on lihtsalt hea kaitsta seda kõige aktiivsemat pinda ja siin on näiteks hoopiski kodumaine toode Narma, õrna klassikalise vihjega väga lihtne naturaalne vaip, mida raatsib ka välja vahetada, kui ta käest ära läheb. Suuremad vaibad on täisvillased, väärikad ja siis me kaalusime nii klassikalisemad kui moodsamad ja lihtsalt siin tulebki siis leida see õige äratundmishetk. Nii et tundus, et siia tuua lisaks liiga palju mustrit, et läheb liiga kirjuks, et see rahulik pind õrna helgiga annab seda pehmust ja seekord seda rahu ja valgust juurde. Samas jälle magamistuba katsetasime heledate vaipadega, no lihtsalt ei toiminud. Nii et see tume vaip, mis sulas põranda sisse ära, osutus seal õigemaks. Et eks ta suur katsetamine ole ja õnneks tänasel päeval kõik vaibamüüjad lubavad selle vaiba sellesse ruumi tuua ja proovida, sest nad teavad, kui erinev võib see mulje olla. Nii värvis kui ka üldmuljes. Ja me oleme siin mitmeid vaipu toonud kohale ja rullinud kokku ja tagasi viinud. Lihtsalt selleks, et saime veenduda, et ei sobi. Magamistuba erineb värvitoonilt. Alguses oli perene see soov, et magamistuba on see sinakas roheline, aga kuna meil ikkagi valikusse jäi selline sügava punaka tooniga nahk mööbli näol, siis vangerdasime selle rohekas sinise tooni elutuppa ja magamistuba sai sellise kakaoka, vanaroosaka tooni, mis haakus selle sooja nahatooniga paremini. Magamistoas on hästi olulised tekstiilid, need toovad sinna pehmust ja hubasust ja selle roosaka tooniga oligi väga raske seda sobivat tooni leida, nii et pigem lisasime tumedust pimendavate roomakate näol ja külgkardinatest jookseb see seinatoon niimoodi läbi ornamendi peenelt läbi. Ja samuti on tekstiiline väga erilise disainiga valgusti, mis on magamistoas, sest seal see valgus ei pea nii tugev olema. Tekstiil võtab valgust üsnagi palju kinni, nii et selline tekstiiline valgusti sobib just pigem magamistuppa. Külaliste tuba on perenese lemmiktuba. See on väga helge, peente tooninüanssidega valgest lahendusega tuba. Sest on ka suhteliselt väike, nii et mida heledam see ruum on, seda avaram ta tundub. Seal on minu joonist järgi tehtud öökapid ja kummut, mis on muidugi väga karge modernse vormiga ja sisse ehitatud kapp. Pehmust annab kindlasti tapeet, see on ainus tuba, kus on tapeet seinas lisaks tualetile. Et lihtsalt värvitud sein selles ruumis valges lahenduses oleks kindlasti kõle. Ja külaliste toas on näiteks meeleoluvalgustid, mida võib nimetada ka helendavaks skulptuuriks, sest mulle meenutavad nad väikseid kaktuseid. Tualettruumide sõlm koos koduhoiuga, väga kompaktne osa, nii et seal ei olnud ruumiga väga hõisata. Samuti oli seal palju tehnilisi takistusi, ehk siis näiteks vannitoas on tavalise põrandatrappi asemel kasutatud seina põrandatrappi, sest selle põranda all olid talad ja neid ei saanud enam kuidagi liigutada.
et sellist lahendust kasutasin esimest korda. Kui nüüd rääkida tualetist ja vannitoast, siis nagu ma ikka püüan teha, et nad moodustaksid omavahel ikkagi mingisuguse seose tervikus ja neid seob siis heksagon. Et eelmise sajandi algusel oli see väga levinud materjal tegelikult, keraamiline plaat heksagonina ja praegu on see jälle väga-väga moes, et mul oli seda rõõm siis kasutada ja tualettruum on kindlasti selline visiitkaart, kus käib iga külaline, nii et see on natuke soliidsemas võtmes, ajaloolisemas võtmes, puitpaneelid, tapeet, mis teeb selle ruumi väga soojaks ja ka sandtehnika, pott ja valamu on seal sellisem nurgelisem ja ajaloolisema vormiga. Aga vannituba on küll mööbli mõttes klassikaline, aga sandtehnika ja segistite mõttes pigem moodne lahendus. Ja mulle väga meeldib segisti leid, mis on hanskrohe, moodne, aga klassikalise hõnguga vorm. Et see on metris klassik, mis tihtipeale on need segistid, mis on klassikalises võtmes väga klassikalised. Aga selline vahepealne klassikalise nüansiga moodne segist oli täpselt see, mis mulle sobis. Nii et seda on kasutatud nii vannitoas kui tualetis. Ja selles vannitoas oli ka keeruline lahendada seda pritsimise probleemi. Kuna tegemist on väikse ruumiga, tuli duši pritsimine ikkagi eraldada kuivast tsoonist. Ja lisaks sirgele paigal olevale klaasile on seal lisatud liikuv osa, millega on võimalik kaitsta siis ka vannipoolne pritsimine või siis nad kokku lükates moodustavad ruumi säästva ja avardava topeltklaasi. Ja võib-olla natukene eriline on ka see dušš ise, mis on valgustusega. Seal on ka kosk, mis on pererahva lemmik, lisaks sellele tavalisele vihmadušile. Ja näiteks siin Soomes tuli lisaks seinasisestele i-boksidele lisada seina sisse veel ka metallkarbid, turvamaks seda seinasisest veelahendust. Et Soomes üldiselt seina sisse väga ei panda torusid, et pigem eelistatakse seinapealseid torusid. 2 peegli vahel oleva kapi uksed võiksid olla lahendatud klaasiga, aga seal on klaasi asemel pandud stiilselt faasitud servaga peegel. Ehk siis see kapi uks annab lisavõimaluse tekitada endale ruumiline peegelpilt. Selles vannitoas on üsnagi palju erinevaid valguslahendusi. Et öisel vannitoas käimisel inimene ei taha ärgata. Selleks on siis need mahedad nišivalgused. Siin on peeglivalgus, siin on osaline laevalgus valamute kohal ja siis üldvalgus laes. Nii et on võimalik väga erinevaid olukordi tekitada. Selle korteri üldmulje on korraga nii esinduslik kui soe. Et see oligi eesmärk, et see esinduslik tihtipeale võib välja kukkuda kõle ja uhke. Aga siin oli just soov, et ta oleks küll väärikas, aga ta oleks ka väga-väga soe. Et ühe hea momendi kindlasti annab see heleduse helgus ja tekstiilide pehmus. Aga mis kindlasti palju juurde lisab, on see, et siin on juba tekkinud selline esemeline kiht ja perenene tõesti on sellega ka tegelenud. Et siin need vaasid ja taimed lisavad siia hästi palju soojust juurde ja loomulikult ka maalid. Taimete puhul on siin võib-olla isegi mõtet rõhutada, et tegemist on kunsttaimedega, mis on väga kvaliteetsed siši valikust. Ehk siis kuna siin kodus ei elata kogu aeg, vaid vahete vahel, siis tavaline elus lill sureb siin lihtsalt ära ja on väga nukker vaadata. Nii et sellise korteri puhul on väga õige lahendada see asi kvaliteetse kunstlillega. Ma arvan, et kõige suurem õnnestumine oli kõige põhjapanevam otsus põranda näol, sest ma arvan, et see tõstab selle korteri väärtust väga. Et kui siia oleks tulnud lihtsalt üks laudparkett, siis see korter ei tunduks absoluutselt nii väärikas, kui ta tegelikult selle maja väärikuse mõttes on. Nii et üks otsus ja väga suure kaaluga, mis läbib kõiki ruume. Et ma arvan, et see otsus oli kõige suurem panus selle korteri jaoks.